Genesis chapter 2. Ke ka fao Modimo a phethilego modiro wa go hlola legodimo le tšohle tše di lego go lona, le lefase le tšohle tše di lego go lona. Ka letšatši la bošupa Modimo ke gafeditše mediro yeo a bego a e dira, mme ka letšatši leo a khutša, a feditše mediro ka moka yeo a bego a e dira. A šegofatša letšatši la bošupa mme a le dira letšatši le lekgethwa, ka gore ka letšatši leo ke gafeditše tlholo ya gagwe mme a lesa mošomo ka moka. Ke ka fao legodimo le lefase di hlotšego ka gona. Ge Morena Modimo a hlola legodimo le lefase, go be go sena dimela lefaseng goba ditala tšeo di medilego, ka gobane o be a se aka a neša pula, gape go se yo a ka lemago, fela metsi ona a be a ganyaganya fase a nošetša naga. Morena Modimo a ntšha mobu fase a bopa monna ka wona, a budulela moya wa bophelo ka dinkong tša gago, gomme monna a thoma go phela. Morena Modimo a dira serapa kua Edene ka bohlabela, mme a bea monna yola a mmopilego ka moo. Fao a mediša dimela tše botse tša mehuta yohle, mme tša enywa dienywa tše bose. Gare ga serapa go be go na le mohlare o o fago bophelo le mohlare o o fago tsebo ya se sebotse le se sebe. Mo Eden go ba le moela wa metsi o o nošetšago serapa. Ka ntle ga Eden moela o be o tšwile dinoka tše 4. Noka ya pele ke Pishon, mme yona e ela go dukologa naga ya Habila mo go hwetšago gauta. Gauta yeo ga se ya tswako. Senkgabose se sego sa mehleng le mohuta o mongwe wa magakabje di hwetšwa fao. Noka ya bobedi ke Gihon, yona e ela go dukologa naga ya Kush. Noka ya boraro ke Tigris, ye e fetago ka bohlabela ba Assyria, mme ya bone noka ke Euphrates. Ka gona Morena Modimo a bea monna mo serapeng sa Edene gore a se leme a se lete. A mmotša a re, o ka ja dienywa tša mohlare ofe le ofe mo serapeng, ntle le tša mohlare o o fago tsebo ya se sebotse le se sebe. O seke wa ja dienywa tša mohlare o. Ge o ka di ja, o tla hwa lehu ka lona letšatši leo. Ke moo Morena Modimo a itšego, ga go botse ge monna a phela a nnoši, ke tla mo direla mothuši yo a mo swanetšego. Ka fao a ntšha mobu fase a bopa diphoofolo ka moka le dinonyana ka moka, a di tliša pele ga monna gore a bone gore o tla di rea maina afe. Ke ka moo ka moka di reilwego maina. Ka fao monna a rea dinonyana le diruiwa tšohle le diphoofolo tšohle tša lešoka maina. Fela a hloka le e tee ya tšona ye ka bago mothuši yo a mo swanetšego. Ke moo Morena Modimo a swarišitšego monna boroko bo bogolo, mme a re a sa robetše a ntšha kgopo e tee ya monna, mme a thiba sekgala sela ka nama. Ka kgopo yeo a dira mosadi, mme a mo tliša go monna. Ke fao monna a itšego, bjale gona ke bile ke hweditše yo a swanago le nna. Lešapo le le ntšhitšwego mašapong a ka, le nama e ntšhitšwego nameng ya ka. Leina la gago ke mosadi, ka gobane o ntšhitšwego monna. Ke ka fao monna a tlogelago tatagwe le mmagwe a kopana le mosadi wa gagwe, mme bobedi bja bona ba ba mmele o tee. Monna le mosadi bobedi ba be ba se ba tšwara, eupša ba be ba saliwe ke dihlong.